Pamiarsa, jajaran Polres Badung ngelingang 497 diri pemurug sane kapanggih ring Operasi Zebra Agung warsa 2022. Indike puniki katujuang majeng pemurug sane nenten ngangge helm, nglanggar rambu, saha nenten ngangge masker. Ring galah inucap taler kalaksanayang vaksin massal ring Terminal Mengwi. Kapolres Badung AKBP Leo Dedi Defretes maosang, rasa satinut krama sajeroning nelebang prokes sampun becik. Salami pamargin Operasi Zebra Agung warsane mangkin, paiketan dane ngelingang majeng 497 pemurug. Lianan punika, anggota Polres taler magiang masker gratis, mawinan Operasi Zebra kalaksanayang ring tengahing COVID-19. Pinaka utsaha ngwatesin panglimbak pandemi, silih tunggil tetujon pemerintah inggih punika digelisang program vaksinasi. Pinaka utsaha nyokong anceng inucap kalaksanayang Operasi Zebra, raris Polres Badung taler nglaksanayang vaksinasi ring Terminal Mengwi. Mawinan terminal inucap kanggen genah transit miwah genah mapupul para penumpang. Napi malih uratian krama antuk nglaksanayang vaksin ageng pisan. Lianan punika akeh taler krama dura Bali sane rauh antuk nglaksanayang vaksinasi. Ipun akehan rauh saking buruh proyek ring Bali. Ya, kebetulan karena ini mau berangkat keluar Bali, saya juga belum divaksin dan Polres Badung khususnya jajarannya telah menyediakan vaksin gratis untuk penumpang. Saya manfaatkan layanan vaksin gratis ini. Di mana target pemerintah ini salah satunya adalah vaksinasi untuk pencapaiannya dipercepat secara maksimal. Nah, karena itu kami di terminal selain melaksanakan kegiatan Operasi Zebra secara simpatik maupun teguran-teguran terhadap pelanggar lalu lintas, terhadap masyarakat yang hilir mudik juga kita lakukan kegiatan vaksinasi dan kita bagi sembako. Asapunika taler ring sela galah nyuksrahang sembako majeng krama risampun polih vaksin, Kapolres ngwedarang ngeninin indik rencana PPKM level 3 ring Natal miwah Warsa Anyar. Ring tanggal 24 Desember sane jagi rauh, Polres Badung sampun nyiagayang makudang-kudang pidabdab. Silih tunggilnyane ngamargiang paruman sareng angga sane mapaiketan mangda PPKM inucap sida mamargi antar. Rai Suantara, Bali TV.